Ya, dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim. Selamat bermain. Kupon yang kedua warna bibirmu alias biru. Semoga Anda beruntung dapat hadiah. Kau kilafat maaf lidah ndak batulang badendang. Oke? Iya, dapat kupon. Buat kupon surang rumah lah. Kita goyang. Allah lun. Allah kita goyang. Iya, selamat bermain. Tuhan doa semuanya. Mudah-mudahan terhibur malam ini nih. Ya. Adola dendang, iyo pakar dendang. Arab pajan saluang tara disirang inang. Allah latibo urang mama kegalang. Ambam bawa kado adibuka isinya pisang. Adola pulo namonyo kaleng kuncang. Urang labadonce lampe langsung takambang. Sadonan dape hadiah dibawa pulang. Adonan kete PC adonan manjuang. Allah didulang sana ame didulang. Iyon lapanulang sana ame di bangko. Allah tagadua awen sadang badendang. Bajunyo hitam sarawanyo hitam pulo. Abuanyo pendek ne kulinyo hitam. Hidungnya pese kantui baun marbalam. Allah lu. Kita goyang ya, kita gua, kita kadang lah. Sabaris lima komana tahu ya. Kapi ladang sana balik la sandu di balik ondenan muda Allah la masa nasi dalam pariwa karak nantingga ondela anu pilo malang lah badan kalau lah jadi datua mama ketungke deulah kaki dekuro. Sambilan balik aku pertama datang. Sambilan balik dalam kartu dicari. Di balik awan onde merpati tabang. Si burung dara datang batang banyanyi. Si limo satu angko kini keluar. Si limo satu tolonglah sana isi. Allah diangke dadu de tangan suo. Nantangan kita sedang malam baik pulo. Onde landu dua ambo kini disiko. Ete nam kame onde biru bajunyo. Datang tarantang sana puke jojalo. Tolong lapasang angko kola dibaco. Si tigo duo nandape. Kaleng ditutui minta dikuncang pulo. Nyampang ko ado sana beko nandape. Dikola dingin minta lah kuncang sajo. Lalu apa karajo biadika kau surang apa dola baba ini ondeh mati tak cilantang biar karajo pagi sampai ke patang tolonglah cari kau tanpa tolong centang nan barasaki hadiah dibawa pulang si Tanjung Tiram datang kereta lori membawa arang membawa baru pulau cari di dalam kedape tolong ikari salah pantiko ini angko tabau salah pantiko ko ado age tando ansua baransua coki di dalam sajo pantun olele kendosi ko tarajo biala gadi ondeh biala jando bulia tak bulia elok dipasang sajo si tujuh tigo angko kini
nanti bo si tujuh tiga ko ado angkonyo sana bapasan kagia sapela tando datanglah angko kini tak kaca tangan pacar kenepo sana nan di Jakarta jiko bermain angko paci di tangan si anam tigo angko kini keluar si anam tigo dapet kadi pangakan carilah cari onde nangka dimakan datang mengame cari ube apa ikalapa ulah sakit kapalo pitinan kurang nasi ube tadape adukun mau be karena penyakit pulo si anam ampe angko kini nanti bo si anam ampe makia tando jalupo nyampang kaladang sana mari kaladang onde kaladang sana tanamlah padi keteklah kaki onde kapalo gadang adia sebulan merangkak mulai berjalan angko 9 kini surang dan datang angko 9 dikarua atau digoyang alah alun lanjut grogi wara kita wen usahakan dapat sikat titiran punai di tangan lah lape pulo ala lape burang di tangan sekawi kene baladang punyo angko di sana bawa pulang cando si limo angko nan datang si angko limo surang bajalan jika basuh tolong tandokan onde benak-benak ikan dong jampal Betawi kumisnya panjang malintangkan nala jauh kiri ala cerita pinang si satu datang sendiri si satu masuk malenggang masuk ke tapi sekali dulang angko nanti bo usah ditukar gayanya lagu Allah marape kapan nanti bo edina tuna parang balalu sepasang tujuan calia di katu si tujuan lingkari dulu jikola ado sana nan tahu pantun disabui angko nan jitu salialah samsidar kebuki baka jomato debar-bade ulah manjalin cinto 85 ondeh berang lelakinya idar pai pagi ikan doyo pulang sanjo sekali dulang angko nanti bo dikaru ada dude tangan sungo nyampang ko silau di dabakato ondela angko apotakanwa malang malintang rio manambang kane berang de idua samang ulah setoran de aco kurang si 70 tolonglah centang angko 70 dalam kartu tolonglah cari jando narusua Allah pacar lagi apo angko nan tumbuh tolonglah sana cari usaha angko 32 di kartu ala joki yo sanang mana jadi jando lah kambang jando saparo tuo aba oto sedalalai yo kanjang silimo duo mangga 20 silimo duo angko nanti bo jalumpo sana magia tando parang tiongko lalu 10 baca kala yang banyak luko 37 dalam kartu tolong cari 37 aku ada tolong lingkari onde angke tangan bado ada perasaki sana nan bado adi-adi bawa pai
Kadang kala son sopirnya auto ondeh bajalan sabala kida ambialah nana masa tinggalan muda satan dan labe banyak kuahnya siti ko ampe angko tambao siti ko ampe labe buahnya dalam kuali santan basuo kok nana dape agiela tando pulanglah belanjo matuo pai ka pasar bala biar kepeng jumlahnya yo 3 tali tolonglah ditopang kok mangan tua ince mata kok anda ada piti topang josi ince lidi 75 angkonan dape 75 jangan lupa pasang sananglah hati ente barale tambah hiburan jo kaleng puncang ondela gugur bungo flamboyan lakala pulau bapak-baparang 79 angkonan datang 79 capela pasang angkonan di karua di tangan semua adona mangan tua makanan jago Allah duduk basidang di kota Bandung Asia Afrika aku tambah tolong dijagong limo di kidal limo di suo tolonglah cari jiko batamu di dalam kaleng ada duta roso si kambali mo siana mau limo angkota kaca limo tolonglah cari ikolah gaya dendang kini ko dape patang abinyo pagi bantunlah seringgi di kandong si duo kumpang belabie kepeng demak tuo pambali sugi angkonan tapaci yo pantun sadala badendang si 25 insyaallah panut recoki 25 lah lur kita goyang penutup 25 ya awas sampai sini mau kemana awas ya dari sawah turun ke kali banyak berdoa rezeki tiba kalaulah alun sabama nanti maka katupe lansi gulai paku adonan nandape angko nana jitu tolonglah coret angko di kartu ampe 1 basa-basa nama nunggu siampe 1 adonan punyo bawa kamari sambil bagoyang ho pacar talua lada berantenda masuk om iya iya tuh rumah dah. Oh, ya, kan tak pakai terompah dong. Ini tak pakai terompah dah dong. Yo, tu lalu lalat. 925 sampai 155 77. Deal dah. Deal dah. Awak menggigil ada ke siapa yang kuang. Deal dah. Deal. Adi ada udah dah. Sembarang. Speaker udah ya. Nah, aku balik ke piang. Ya. Speaker pun kayak dah. Ayah, nama dianya bu? Marang lah, pokok sembarang garua lah. Kok empek kayak bu, nak ada capek habis ya. Lah lanjut. Oke, kita lanjut. Kita goyang lagi. Sampai plus 1. Alay 67 ah. Mado 67 ada kau.
Mato kau. Jahara. Lanjut. Paketi pengsara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung hati di dalam siapa tahu. Paketi pengsara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung hati di dalam siapa tahu. Kalau badendang kadih cobuja rami mancali anan tuo-tuo urang badije ya parasia si 60 kok ada punyo. Paketi pengsara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung hati di dalam siapa tahu. Paketi pengsara gendang bertalu-talu, pura-pura bingung cari angka di dalam kartu. Kalaulah inam manjalin cinta, tarimo kado taruang isinyo. Angkonan datang si 65 kok ada punyo. Dek ulasu duit lama tonyo, pada bo darah di dado. Bibi merah galamani iyo sabana madayo. Pantun karamai gunung kurinci menuntui oi kuburan Cino. Tujuan balik tolonglah cari nanda dape gadang puseknyo. Tujuan balik sianan punyo. Bagoyang-goyang sedang menari, nancie karo nancie jika. Cepetlah pasang, cepetlah isi, si kambatigo angkonan tanpa. Tigo-tigo tolonglah isi, tigo-tigo tolong. Masuk lalia. Assalamualaikum Bu. Lima jang ngaji Bu tadi lah. Lain guru ngaji disuruh awak kok. 83 70 55 33 9 balik. Masuk. Masuk. Mencalian ang kile-kile. Ambil lah cik Bu. Indah katua gaduh. Alhamdulillah. Nak daro. Kau karo. Lalu. Lamboy. Lah berangkat. Mari loyo tempoh dah. Lanjut ya yang cekia Mas. Lah lanjut. Empong lado garam sinan pulo. Iya empong tambah kau sugi sinan pulo. Ade male pulang del bae lalu di lapau. Oi ulah sayu kandang dan buta cakau. Sayunya bulan urang rumah lah galau. Piti balanjo berapa pembali pantau. 29 dalam kartu tolong cari. 29 kok ada panutu coki. Alamak suah oi.
Kok merah lah baju lain. Ya ibu, wantana merah, cari lawan baju merah. 1, 7 balik, 29, 62, 73, masuk. Masuk. Bu, lelok ya bu. Lanjut. Lanjut berangkai, kita goyang saja. Sini burung nuri terbang tinggi naik turun di atas dahan, tolonglah cari ya dilingkari kalaulah belum rezeki dari Tuhan. One gadija gadinan Jombang pakai pangtigo si ikan layang 3 bulan datang capeklah pasang 3 bulan datang kau manang bawalah pulang angkau dikarua jo tangan suwo di topang mato ketantong mengantuk pulau Allah lah dape di agak tando aku doh malompe dilacuk lari pulau huau lah huau awen tarom pakabau banyaklah kelo di calia ranah maninjau angkau nana dape kamba ampe nanta cakau ampe punwa ampe di sinan hati lah bagalau rupamu elok tatong tontong rupamu elok tatong tontong rupamu elok tatong tontong ikolah lagu sagalo gadang nan mamaci kartu parunya kambang. Yang penting dapat dia. Nah, balik kapeang. Angkanya awak baca deh 70 52 ampe 29 ilan kapalo ilan. Lah, malai. Kau bakal tahu awak semagian kau. Hari musim hujan. Nah, iko bu. Nah ya, kita pak, bu. Oke, wak tangkai deh. Lah, lanjut masih sabaris nah. Ada pakai tambah-tambah komen 10 kai. Lanjut saya ya, lanjut saya lo, mes sabaris 5 ko. Ayo main ya. Ya, kita lanjutkan nanti. Lele ya pak, lele nampaknya pak. Nah orang si koto tuo ketan madi bukit tinggi pelamo indah labasuo bertemu di malam pin lain dendangannya amoko indah samo jonan lain wado sana masuo pone tolonglah diisi nan katupe nyosayo japan udah mama kena durian lasa saka jamban sampai pulang salapan angkau nana datang sampai salapan tiba di kartu tolonglah cari boy mana nama suatu anda ndak dong ya Allah mimpi apakah kau malam bidadari dari batu sangka kau pasti Uni Dewi kau pasti Ibu Epa kau pasti Ibu Epi itu pasti Ibu Panjuabada Barampe dia ndak do kali pangan eko ndak do dia nak talok dia nak lasit barampe kau masuk ampe eko lah yang cie kau siapa nama bu Ami pu ami bilalang kupu Ami indak mandi di rambut banyak kutu
Si dia. Dua. Murah-murah saki orang sangka kah. Balik kepeng bebek. Masalah. Dia enggak dong. Tolong kacik aja ke kami dia enggak di meja dong. Kami udah tangan. Cus. Wen. Awak alas nak kalau ada wala dalam gancil lah sudah mulai. Entah. Aku berampek bajoget atau baswit. Hadiahnya siek kan Wen? Siek. Goyang. Joget. Oke. Goyang ke kiri he. Anon manis goyanglah ke kiri. Sianan menyerah betul ada dia. Jangan goyang lo lagi. Ya, awak undi sih lagi undi Wen. Oh, saya tadi namanya Ami Asmi kesini. Abang menyuruh kemari. Hah? Ami Mahdini lah. Ami, cepatlah kemari ndak berjoget do. Manari. Ayo kita undi ya. Nang ketek nang kadang. Pada mangame ya. Nang kadang. Dia. Lelok cie buah kami dua ni. Galak terasa orang ni. Dia bu. Encak nang nenek sudah ambil pada kaki murah. Nah. Anam si Ami 71 si Dewi 3 balik 28 si Api. Awak main kadang tadi tak? Iya. Saya nang kadang tunjuk tangan. Jadi buat ibu-ibu kembalilah ke rumah ya. Ibu buat ke Ami encak kami tak balik tadi leh. Pandai-pandai mengaruh aja ini. Itulah lambi hadiahnya. Kalau dapat anak cik alai. Aku lah. Lah, lanjut. Oke, kalau biasa kurang baik minta berapa kita balikkan kepada Awen. Mana Awen? Enggak tahu dia kami mencari-cari kok aku dah. Lah, lanjut biarlah sekali lagi. Nah. Sekali lagi Awen. Dalam bui selalai. Iya lah ya. Tontong tak kilo nata paloto pangomata tapur arang kalau sang awak masuk mata bangka kane tabuak dulu ambo pamabua kini kosi tukang karuan angka ilang mari kaladang tanam padi inam nan seksi datang antara jodi lapau nasi pagi pulang patang ama bongi bela piti kurang anam datang sendiri onde dikit datang ala adonan mana onde takut yang kapalo botak jangkui kari tiang. Oke, pas. Ya, balik Om. 1 2 3 4 5 5 5 6 5 4 4 2 5 6 ya. 85 balik ke tiang. Oke. Kamu masuk juga? Iya. 1 2 3 4 5. Oke. Hadiah siek lah yang terpasuk kita laundry ya. Anang ketre, anang gadrang. Nang ketre, karua, lawa. Ketre, lai gadang. 57. Anak 99.
sampai puluhan ya nanape sampai puluh deh 99 tak bisa dah oke ambil om lah wen